Sisi tumesimama, wasichana jasiri tumesimama, imara ukikataa tohara kwa wasichana. Jamani, komesha tohara, inadhuru kwa wasichana. Tohara kwa wasichana, jamani, inadhuru. Mojawapo ni kuvuja damu na kufa. Wazazi twawaomba, mwadhari wasichana wenzetu. Jamani, komesha tohara, inadhuru kwa wasichana. Shaba, shebe, shu, shu, shukra. Aha, Riragi mwanafunzi ndo huyo. Mwanafunzi smile for the photo. Mpigie makofi tafadhali mtoto huyu. Angalia pale kamera. Yeah, good. Asante sana. Ng'akere siko mbuya mono ase initiative eye bategiri yokoenchwa buna batokonyire korandia enjiri, enjiri yogoteba tuache FGM. Eki negento egetang'ani ngwakera sikomo. Ng'akere the county government of Kisii mbuya mono ase eng'encho yogotara naintwe buna abasubati, intwe ntori iga aria ase eng'encho tore abaya zaidi. Egento keng'irete bunge nogokwana enyuga y'abasubati aba iga. Igo the county government director ogende ore iga iga namaete na twabasugumire mpaka ebill eye iga yachete bunge yaikire bunge noere bono ase amagoko aito. Egender policy na child protection policy nese eng'encho tokorwanera abasubati na abana baito. Amatuko aya iga tobwate tobwate amatuko kumi na sita. Kumi na sita tokorandia enchiri eye gotoreka atoreke. Intwe torandie, tari bo gaki? Nonya na omopastor ngote nare orandie kobande mbagotoreka. Morogi oria okoenda otiga bado tari gotiga koroga. Korende omorogi nare ogwoka okoyomo, tari bo? Enchiri tokorandia nenchiri ya Stop Gender Based Violence. Gender Based Violence eye FGM ere iga iga togokwana ere part of gender based violence. Igo bono iga ekero nkorora abaibori abaremi buna inwe abasubati sitengo lakini bogetutu mbuya more. Omanyete ekeene igo omanyete konyora nasokire bogetutu Nyasaye maiga. Ko omomura oria ogontebia tabwate bisiringi na kende tabwate ngachia korora nyaribari agasinywa gonkwanera buya omonyaribari onde agacha agankwanera iga akang'aka etinga gochia moino. Bono ng'ina abana sita nari nkonya korigereria narigereria gaki bogetutu eye. Ngocha narigereria abasubati buna mobekire ebianku bing'aki ng'aki. Lakini rende Nyasae onye omone gonsabera, tari bo? Tinkoba nonya nomoiseke one omonene bono ngocha komokwana motebie bogetutu mbuya, nere asoke. Ase abana mbwate sita, batato nabamura, batato nabaiseke. Naende abana bane batato abaiseke, bonsi siwapitishi through FGM. Enkoba tiga bare abagima. Eki nakio egento twamoire nonya nomwana oyo tenena igo nomwana bw'omochie o Rigor ogosoma Kenya High noa agosoma nenyaroka yane. Bonsi pi twakana namang'ana ayio ntori gokora. Iga abang'ina motosumereri iga iga tokoenda maega moete etent korwa maega. Mobe nindwe abaremu naende motokonye korandia enchiri mogende inwe mwekane amang'ana aya. Omong'ina oyomo akwanere abang'ina ten. Mwanchire ngokwanera more ang'e na ten, buna mokwanera roche togochia gosibia chianga buna tokonya gotara tokoenda etinganda onsi echiiro tokwanere abang'ina amang'ana a FGM totige. Egento gia kabere naende nkorere iga abwe, gender based violence chisegi chiegenka. Gaki, abagaaka baito rero mbayia oganda oche bare basinini batato bane iga batano, lakini abagaaka aba more iga iga etokobatebia motwanche buna abasubati. Gekende ebuku yatebete bo. Kama biranya mbire totaete motoite, toite ebiranya bi'obwanchani. Tari ekeranya gi'okoboko gi'okoigwa bororo, ekeranya obwanchani, ng'aka obwanchani rioka rioka rioka, obwanchani inche konya gosokia abana rioka. Bono aro ngacha gosokia abana ase tari obwanchani ng'itire. Abana ase tari obwanchani ng'ake proper. Nonya okorigia entaoni to nobwanchani. Igo bono abagaaka toigwanane era enchiri tokorania eraundi eye nobwanchani totete motoake. Na abang'ina mwasoerete igoro. Ekero tware gotara iga aria b'amachoge mbabasoerete. Abang'ina b'amachoge nabasoerete, tari bo? Igo iga mobwati mang'ana ayio. Abang'ina etokoigwa iga. Abang'ina ba rero abana bare iga iga, lakini mokorara echianga. Nabo bagosoerete nabo batebete ekeene. Batebire motaiti gotara ne chisuta chiaino para. Gosabusia akayanga kao kwomita goaka epasi okomogaka kwamotiga igo. Nabo mogokora igo naende bogetutu. Igo bogetutu otogosoa nyomba mapema. Twaisibia, twarosia endagera. Omogaka ogocha obekerwe amache, onyore endagera nemesa ere, na endagera orayambe akamoino. Mbuya mono Nyasae abasesenie Engai na abanto abaya. Genda besti omoerio ntete gokwana naende ng'ende ng'isaranse ting'ira chingaki chi'omoerio, abang'ina mounendere abana aba chinyaroka chinke. Chinyaroka echi iga chinke chiatumekire bobe. Abagaaka baito aba iga bagwenerete kobarenda bachakire gotumia ebing'wana bing'ani ebi. Igo bono ekero mwagraduatirie abana amo otaiba ababeire abasubati, mbare abasubati aba nabana. Igo tokwane esegi y'ogoteba no to defilement y'abana abake chinyaroka. Mosacha onde bwensi okorigereria omwana tirarigereria abasubati mbare bagoeta iga agasi konyuoma. Bataranyora onde okobabugia nonya mbaiyo. Nkiorokia omosacha agochia korigia ase omwana oyo iga. Otari oyoserete, oyio tokomobwata ntokomoa tobeke ime. Motwanchere abasubati naende mobobisa, mobise omogaka obo ogosariria omwana oyomo agosaririe oyonde asarie bonsi. Egento eke gekoirana giachia gochanda abana baadaye. Mosubati toigera omosacha ogo. Gekwamonyorire ochire bobe nomwana omoke, morete tomobeke ime, echi ne chisegi tokorwana, part of the GBV totataeti korora iga iga gusii yaito. Totoreke twensi tari bo? Asanti sana Nyasae abaseseni, inche nkoroku Dolphine Bwari, erire nkoriera ring'ete egasi na obwari bwa Bwari, nogotebia gasi ebi mbire ororo. Ending violence against women. We received two letters, moja ni ya child protection na ya pili ni ya gender based violence and all the policies that will be relating around that area. For us we have a lot of respect and appreciation to the government of Kisii na pia for the directors for tirelessly making sure this document has come to our desk. Sisi kama MCAs tuta fine tune na wale wote wenye wamekuwa wakisema kuna sheria but there is no policy and implementation ability. Sasa tuko na ability ya kuimplement, so we are grateful and we know that this is a big milestone. Asanteni sana, I wish as well. Na wale watoto, please keep being brave. Kuna many decisions you'll make, lakini tutahakikisha ni decision nzuri kwa maisha yako. Thank you so much, Mheshimiwa Deputy. Vizuri in the next few days. Mumesikia? Abang'ina amang'ana abanto baria barogetigwe ebinto omobere obo norusirie egento binto mbiri goikerana nyomba nonya ne chisegi echi bagoteba amanyinga aria mware goteba mogokanya amanyinga aria emonyamentete ndoche. Nabo narorire kiagera abanto baria barogetigwe chisegi noo chibuchire mono. Aba bande ebaigwerete ekiagera ebaconcentrate namasomo. Tari bo gaki? Jina ni Martha Bosibori Monyonjo. Kwa hii siku ya leo tuna celebrate watoto wenye hawakupitia kutahirishwa. Hawa watoto tumekuwa tukifundisha wazazi pamoja na watoto, sababu tulipata tukifundisha watoto hatuta, watoto hawatajielezea kwa wazazi. Ndio maana tukajumuisha wazazi tukawapeleka semina, ndiposa watoto wame, wame wamegraduate wakisema wao hawatatahirishwa, watakuwa vile waliumbwa. Pengine unahisi kwamba mafunzo haya yatasaidia katika kupunguza ukeketwaji miongoni mwa watoto? Yatakuwa yatasaidia sana kupunguza, kwa sababu watoto wamepata elimu ya kutosha yenye itawasaidia kujiendelesha kwa maisha. Jina kwanza ndio wacha nituseme kwa majina, naitwa Gladys Mukiru Kiri. Mimi ni frontier mojawapo ambao tunazunguka kuhimiza wamama, vijana, wazee jinsi ya kutokata mtoto msichana. Haya mafunzo ya leo yamekuwa ya faida sana na tunafurahia, maana watoto wetu wanafundishwa jinsi ya kukaa bila kutahiriwa. Hii ndio tunaita alternative rite of passage. Badala ya kutahiriwa, sasa tu wanafundishwa jinsi watu wa kale walikuwa wanaishi, jinsi na sasa wanatakiwa waishi. Sasa hatukatai mambo ya kimila, lakini tunaeleza ubaya ule watoto wetu watapitia wakiwa wametahiriwa. Hatutaki yale tulipitia watoto wetu wajapitie. Naitwa Zenath Okemo, nafanya kazi na shirika la Center for Community Mobilization and Empowerment ambalo linafanya kazi hapa Kisii County, na kutokana na yale ile ripoti ambayo ilitolewa na Kenya Demographic and Health Survey ilionyesha kwamba hapa Kisii County watoto 77 kwa watoto 100 wanapitia tohara ya watoto wasichana. Ndio maana sisi kama kundi la SICOM tulijitolea kwa miaka 4 sasa, tumekuwa tukifanya program ambayo inaitwa Alternative Rite of Passage, mahali wakati wa holiday April, August na December ama November tunaweza kupitisha watoto through training na wazazi wao ili waweze kuelewa kwamba mila yetu ni nzuri, lakini kitu ambacho tunakataa ni ile mila ambayo inaumiza mtoto msichana. Na hii program ni very special to our organization kwa sababu msichana kama mimi miaka 20 iliyopita nilipitia program kama hii na sikutairishwa, na dada zangu pia hawakutairishwa kwa sababu ya program kama hii. So I'm part of the success kwamba program kama hii iko successful na tunaweza kupitisha watoto training ili waweze kujua ubaya wa kutairisha mtoto msichana, ili wakifanya uamuzi wafanye uamuzi na wazazi wao ambao wamekuwa trained, ili katika familia mtoto asipotairishwa na yeye hata kuja kutairisha mtoto wake in future.